Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah huwallazi anjalal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah, alhamdulillah hari yang ke-20 di bulan Ramadan kita semua sudah dikumpulkan oleh Allah dalam kondisi dan situasi yang insya Allah mudah-mudahan ini adalah hari menjelang 10 hari dari bulan 10 hari bulan Ramadan. Tanpa kita merasakan ada sebuah kelelahan dalam hidup, tetapi kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana ibu-ibu, bapak-bapak, mudah-mudahan 20 hari ini adalah 20 hari yang terbaik yang sudah kita lalui. Dari ciri-ciri lebaran watos kataringal Bu aina teh. Ibu bapak tinggal lihat aja nanti semangat orang untuk selalu berada dalam kebaikan ini berbeda dengan di awal-awal, dan ini akan terlihat ketika kita setiap hari melihat dan kondisinya seperti ini. Jadi kalau bapak-bapak ibu-ibu melihat kondisi anak-anak gitu kan ya, ini sudah mulai seperti dia bisa mengendalikan dirinya. Karena apa? Karena ini sudah masuk 10 hari terakhir. Upami bahasa ayeuna mah kieu, ibu ayeuna teh seueur ibu-ibu nu hulang-hulang rek lebaran teh. Ari budak mah bunga tingali nya. Barangkali mah tingali we Bu, recet naon margina mulai bunga karena dia 10 hari terakhir dia mau apa? Mau lebaran. Justru ieu masalahna. Pindah ka ibu-ibu jeung bapak-bapak rada hulang-hulang rek 10 hari terakhir teh. Dan ini menunjukkan bahwa ada terminologi yang berbeda cara berpikir anak dengan orang tua menghadapi Idul Fitri. Ya. Jadi kalau anak-anak menghadapi Idul Fitri itu dia los main, dia tidak banyak pikiran. Tetapi kalau orang tua menghadapi Idul Fitri itu justru terjadi apa? Terjadi sesuatu yang akan mempengaruhi sistem tubuh kita. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyatakan dalam hadisnya saddidu. Artinya apa? Bapak Ibu, saddidu teh kuatkan. Ya, ikat pinggang. Mari di bapak-bapak itu salogor ya teh. Ari di ibu-ibu mah aya pangaruh Bu. Kenapa? Karena kata Rasul menyanta ataupun apa memberikan ilustrasi bahwa kuatkan ikat pinggang di 10 hari terakhir ini menunjukkan bahwa bapak-bapak ibu-ibu sudah terjadi kemerosotan dalam semangat satu tolabul ilmi. Cok katinggal geura. Kayak puncakna kaping 24. Itu 24 hari Minggu, itu puncak orang. Itu seperti dia apa dibahekeun tabu dirinya terakhir rek diajar deui. Kenapa? Karena ke sana orang sudah tidak berpikir apa lagi. Mereka ke sana berpikir sudah berbeda lagi. Dan yang kedua, puncak dari manusia itu berada dalam kondisi yaitu God spot di mana otak manusia sistem limbiknya akan berbeda ketika dia menghadapi Idul Fitri. Nah, di kesempatan kali ini ibu-ibu, bapak-bapak, kita akan mencoba ngobrol dengan saya ya menjelang buka ini. Jadi kita interaktif, ibu bapak interaktif dengan saya nanti 5:30 setelah beres memberikan materi, ibu-ibu bapak-bapak boleh nanti berinteraksi dengan saya. Begini ya Bu ya, sedikit aja Pak ya gitu. Jadi saya kemarin ngobrol dengan seorang profesor ketika saya mengisi di Ikatan Dokter Indonesia. Ada seorang profesor ahli bedah, dia ngobrol gini Bu, Pak Ustadz, beberapa tahun ke depan nanti bakal ada banyak anak-anak menikah tanpa atau berbeda agama itu jadi tren. Ini Pak ya. Jadi engke kawin beda agama teh tren Bu. Lalu saya tanya, Prof kenapa? Apa analisanya? Risetnya apa? Bahwa ternyata nanti mun budak kawin beda agama teh eta teh engke teh janten biasa. Kemudian dia ngomong begini, Ustadz, sabab lamun jalma benges bogoh boro-boro
dia itu percaya agama. Jangankan agama, Tuhan saja itu dia itu buta. Nah, jadi pakainya lamun budak geus boga kabogoh bu, duanana bogoh. Eta teh mun beda agama, hese dicarek ku urang. Boro-boro dicarek ku urang. Dicarek ku agama ge moal nurut. Coba ini analisa dia. Jadi kenapa? Apalagi sekarang ada yang terbaru. Sebuah apa? Sebuah karya tulis. Ada sebuah paper yang ditulis oleh orang yang dia seorang muslimah. Kemudian dia meneliti bahwa ternyata pernikahan berbeda jenis itu akan menjadi sebuah tradisi. Dan itu akan dilegalkan. Tuh, itu terus nyaraneh Bu itu pikiran-pikiran ini teh Pak. Artinya pola pendidikan ke depan ini betul-betul harus kita siapkan. Saya Pak nomor ini saja belum nomor apa yang tadi saja dia mengatakan Ustadz engke mah kawin beda agama teh bakal tren. Punten banyak lamun jalmi murang kali geus Cilibogoh. Punten Bu, da sakapeung ku urang mah teu nurut atuh. Ku kabogohna mah nurut. Sok tinggal ku ibu. Budak titah mandi, ku urang mah da hese. Telepon ku kabogohna, jol gurudug mandi. Nah urang mah titah tadi nitah mandi teh 4:30. Ari ku kabogohna kerek ditelepon geura, jol mandi weh. Karena apa? Awas, ini yang disebut dengan cinta itu buta. Dan ternyata yang paling bahaya kalau dia sudah buta dengan agama dan Allah. Dan ini akan terjadi. Pertanyaannya apa? Ketika saya ajukan, Prof, ini faktor apa? Dia menjawab, Ustadz yang paling utama adalah apa? Anak-anak sekarang itu pendidikan keimanannya yang kurang. Sabab non, karena ibu target anak, bapak target anak menyekolahkan hiji pinter, 2 apalana loba. Tapi ternyata wadah imana roboh. Itu aja. Jadi kuncinya di mana? Di wadah iman. Mata sursim kuring mah Pak teorinya sudah atau kita kita kuatin di iman aja dulu. Di iman. Naon margina lamun iman jebol Bu, ilmu lo bage bakal mau percaya ke Allah sakitu. Dan ternyata sekarang ada beberapa guru ataupun ada beberapa profesor dan doktor yang dia semakin tidak percaya pada Tuhan, pada Allah karena ilmunya loba. Naon sababna lamun jelema pinter dina Al-Qur'an ge surat Az-Zukhruf diterangkeun ku Allah, orang itu bisa tidak percaya pada Tuhan. Tah ieu Pak, jadi wadah lamun ilmu teh diwadahan ku iman eta teh engkena naon? Jebol sakitu we. Makana engke tinggal Pak, urang contohannya seorang nelayan itu enggak belajar. Tapi manehna mineng naon? Mineng renang. Di mana ya omak beres. Bisa selamat. Seorang doktor ahli atau kelautan datara renang atuh. Di mana aya omak diteuleup. Naon sababna? Da praktek hungkul. Manehna mah teori hungkul. Teori tidak akan menyelamatkan dirinya. Karena apa? Wadahnya tidak ada. Dan nelayan mah atuh aya omak segede kumaha ge bisa ngojay. Ari profesor doktor mah dahaban we meureun ngadosenan, tapi naon? Ari tempo aya omak teu bisa renang. Akhirna kumaha? Teu kelelep. Dan maaf ya, ahli komunikasi, dosen komunikasi terbaik di UI itu ternyata babak belur. Ya, naon sababna? Karena dia tidak pandai berkomunikasi dengan baik. Ilmuna aya dan ngadosenan wae. Ari praktek komunikasi teu aya. Jadi we kitu, matak dina Al-Qur'an, ibu nu kudu dilangkukeun mah naon? Urang kudu loba praktek. Sabab naon? Teori hungkul mah moal jalan. Yo. Naon sababna? Engke saur Ali bin Abi Thalib bakal loba jelema ti kelelep ku ilmuna. Kenapa? Karena tidak ada wadah iman dalam dirinya. Matak ayeuna mah urang kiatan murang kali di wadahan iman. Ngarah naon? Saya tidak tahu Bu 10 tahun ke depan anak-anak kita, maaf ya, mudah-mudahan kita tidak terjadi. Nah, anak-anak nanti dia ataupun menikah beda agama jadi tren karena apa? Karena geus bogoh mah boro-boro urang agama wae Allah wae bakal nyumput sakitu we. Kartos kapendak ayeuna mah istilah cinta itu buta. Tah ayeuna. Jadi buta teh teu katingali yen Allah teh aya. Sakitu we Pak. Matak budak dicarek ke urang ge moal ngagugu. Keukeuh we da geus bogoh mah. Makanya nanti akan banyak orang-orang yang kawin dia tanpa sepengetahuan kita. Engke teh jual bebeja we. Bunda, aku sudah nikah dengan siapa? Dengan laki-laki itu jebret we tos kitu mah. Tos Pak urang teu bisa nanaon. Nah inilah yang harus kita pahami dulu. Begitu Bu. Ini dasar dari saya. Berarti kudu diwadahan ku iman. Sok urang diajar Bu. Ibu dipangmeserkeun jeruk ku bapaknya.
Iya, dipangmeserkeun jeruk ku bapak. Bapak teh meser jeruk, begitu dicana ka bumi, begitu dipesek, dituang jerukna hasem. Cek ibu teh jawab kieu, ari bapak cenah meuli jeruk teh. Nah cenah teug nu amis, jadi we mubazir lebar-lebar, geus cenah tong meuli jeruk deui. Pertanyaan saya Bu, ibu nyarekan saha? Lan? Nyarekan saha eta? Nyarekan jeruk? Pedah jeruk hasem? Nyarekan caroge? Pedah caroge meuli jeruk anu hasem. Pan eta teh tadi teh caroge teh Bu meser jeruk teh diasaan heula atuh nu amis. Ari nu diasaanna mah amis. Maknya atuh meuli sakilo diasaan kabehanana. Ya, suami tidak ingin dia membeli jeruk yang masam. Tapi kenapa dia masam? Tidak Ustadz, saya tidak memarahi suami saya. Siapa yang ibu marahi? Atuh mun kitu mah nyarekan anu dagang. Ari nu dagang apaleun jeruk eta harasem. Teu da nu dagang ge sarua balanyana ge atuh eta teh hayang nu amis kabehanana. Tapi begitu dia beli 2 kintal ternyata yang masamnya juga ada. Kabeneran kabeuli ku salaki nu haseumna teh. Kemudian saya Ustadz tidak memarahi suami, tidak memarahi pedagang. Kalau begitu ibu sedang memarahi petani yang menanam jeruk itu. Cing, ibu apa teh tukang jeruk atau anu pelak jeruk eta? Ah cenah Ustadz eta mah ieu mah jeruk Garut, jijik ka Garut jadi mapai nyarekanana teh. Akhirnya orang Garut kabehanana kapanon kacarekan. Kenapa? Karena dari jeruk 1 kilo yang suami belikan tapi masam. Ustadz saya tidak katanya, tidak marah pada suami, tidak marah pada pedagang, tidak marah kepada Pak ataupun kepada apa, kepada penanam jeruk. Nah ini cara belajar wadah iman ibu. Punten Pak, sok orang diajar, budak wadahan iman we. Akhirnya apa? Lamun kitu ibu keur nyarekan Allah, sakitu we. Nya, nyarekan saha atuh? Keun bae atuh hasem atau kudu protes ka salaki nu meuli. Ibu tinggal kieu, makan jeruk itu, lalu ibu ngomong begini, alhamdulillah Pak, mamah teh sedang geus lila hayang jeruk hasem. Kerek diijabah ayeuna. Coba lamun kitu, eta teh hiji ka salaki ngeunah, isuk deui salaki bakal meuli jeruk hasem 2,5 kilo. Karena kan ada teorinya, lain syakartum la ajidannakum. Dan nanti ibu ketika ibu ingin bahwa jeruk itu manis, dah sursim kuring mah teu kudu ribut atuh. Kumaha carana? Atuh tinggal di jus we, make gula. Cok ku ibu dah mau bulung seger. Kenapa? Karena sebetulnya teori keimanan itu mudah, sakitu we. Terkadang kita komplain terhadap sesuatu yang kita tidak paham. Ini Allah ciptakan ini buat siapa? Nah, hiji apa aja? Lamun ngajarkeun keimanan ulah komplain. Kita tidak perlu komplain pada anak kita. Nah, cenah Ustad pun anak mah kieu cenah tong dikomplain da budak urang. Ari ibu hayang kumaha kitu budak? Nya cenah badur mah nilesep, cenah butak teh batur cenah ranking teh hiji 2 ari pun anak 2 4 keun bae da turunan urang atuh. Nya, ari ibu ari budak ulah ranking 2 4, ari ibu baheula sabaraha jeung bapak? 2 3 beda hiji atuna. Ya, karena apa? Karena sesuatu yang dikomplain akan mengurus ataupun apa-apa akan terus melemahkan tingkat keimanan manusia terhadap Allah. Tuang urang teh dionangan. Jauh langsung bari keur dahar teh meni harara non ieu cenah meni ararasyid. Ieu teh cenah non papasakan teh atuh cenah nya. Padahal atuh cenah nya tong catering nu eta jeung nyarekan catering da coba. Ibu teh bari ngomong gitu teh komplain teh bari beak dahareunana teh sapiring saya pagdanya ya ari ngamplop 5.000 geura coba. Nah ini cara memahami bagaimana sistem kita bertuhan itu sudah apa Pak sursim kuring mantap. Tinggal dina Al-Quran kirang langkung aya ulama ataupun ada kiai dia menulis cuman 15 halaman dia menulis dan ternyata hebat. Semua narasi-narasi ketuhanan dibongkar oleh beliau dengan ayat-ayat yang sangat simpel. Kenapa? Karena Allah terkadang memberikan logika keimanan harus kapaham dulu ke ieu. Hiji ibu punten Pak, lamun ngajarkeun ngawadahan iman ka budak hiji pakai logika dulu. Iman tidak logis, terkadang tidak logis, tapi awas Bu. Rek kuatkeun iman kudu logis sakitu we. Awas sakali deui punten. Bisi salah nyarios Ustad. Iman terkadang tidak logis tapi iman harus logis. Kudu ditarima heula ku akal. Naon ngarah kuat imana? Contoh, Nabi Adam, Nabi Musa, sareng Nabi Ibrahim hoyong percanten ka Allah, ibu duki kanyungkeun dibuktoskeun ka Allah.
Sok tinggal dina Qur'ana. Nya, Nabi Musa meminta, "Ya Allah, aku ingin melihat dirimu." Cek Allah teh naon atuh sanajan hayang ningali kaula. Moal kuat cenah. Kenapa? Allah ini begini-begini kata Allah. Sudah diterangkan oleh Allah. Untuk apa? Untuk menguatkan hati saya bahwa saya betul-betul kuat iman saya. Akhirnya kata Allah bagaimana? Sok lamun kekeh yang ningali kaula maksudna. Nanti kamu berjalan ke sebuah bukit, kemudian kalau melihat bukit itu luluh lantah, maka engkau tidak akan aku tidak akan terlihat. Tapi kalau bukit itu masih ataupun masih tetap, berarti aku akan terlihat oleh dirimu. Nabi Musa Pak naik ke luhur. Begitu dia di tengah perjalanan melihat bukit lalu seperti ingin menerjang dirinya, Nabi Musa pingsan. Begitu bangun dari tidur atau pingsannya, lalu dia berkata, "Subhanaka." Apa artinya? Punten, tingkat Nabi Musa wae hoyong percaya Allah aya. Mata ngajarkeun ka budak teh enteng Pak iman mah. Punten Bu, tong disingsinan ku neraka budak mah engke deui we, geus kaharti mah engke ge da sieun sorangan. Budak 4 tahun disingsinan neraka keur naon atuh? Adek sholat ya, kalau tidak sholat nanti kamu dilempar oleh Allah ke neraka. Budak mah moal apalin. Kenapa? Karena di otak anak ada namanya limbik. Limbik ini tidak bisa kecuali dia harus real diterima dulu oleh dirinya. Tetiasa imajinasi. Komo jeung ku urang dibabetah ku bidadari, madaekeun budak mah. Budak 4 tahun, "Dek, sholat ya, nanti kamu akan masuk ke surga. Di surga ada bidadari." 4 tahun keur naon bidadari atuh? Ya. Coba ini maaf Pak, saya belajar ini bukan apa-apa karena keimanan. Jangankan kita boro-boro budak disingsinan ku neraka mah kolot wae teu percaya sakitu we atuh. Da ayeuna ge loba Bu anu teu paruasa Pak. Ayeuna ge loba anu teu sarolat. Naon sababna? Sakitu diterangkeun ku Allah neraka we da moal sieuneuan moal. Karena apa? Karena di sininya belum terbangun wadah imannya belum kuat di limbiknya. Jadi di limbik ini otak kita nih. Yang ini tempat menyimpan memori kehidupan manusia. Yang ini Bapak Ibu harus kuatkan ini. Ini betul Bu. Saya rahasia ini. Biasanya kusim kuring ya diterangkeunna lain dina pangajian umum. Da ieu mah kudu nguras tenaga jeung pikiran. Kenapa? Karena ini cara saya menanamkan ketauhidan pada anak. Budak Pak. "Dek, sholat ya." Tah 2.000 beres. Di budak sistem limbik langsung dia dapat 2.000 sholat besok beres ka budak mah. Engke budak bakal sholat 2.000-an nya sholat 2.000-an kumaha beres jajan 5.000 sholatnya 5.000-an. Saya sampai ditentang oleh asli psikolog dan orang-orang, "Ustadz kalau begitu mengajarkan anak," katanya, "dia itu dia mengajarkan sesuatu yang tidak baik." Kenapa? Dia sholat dibayar. Betul, karena dalam menguatkan keimanan tong boro-boro budak kolot wae tempo pangajian dibere konsumsi mah rabul sakitu we. Aslina Pak, pangajian we di pasian konsumsi dah rabul atuh eta. Eureunkeun we konsumsina, jol areureun we ngaji teh. Artinya apa? Nggak bisa dibohongi. Allah sudah kasih seperti itu. Makanya teori sedekah kenapa harus dilipat gandakan sampai 700 kali lipat? Sabab dina otak kudu kaharti heula katarima ku dirina. 2, kasus siapa? Nabi Ibrahim, betul kan? Nabi Ibrahim ingin percaya setelah mati hidup gimana? "Ya Allah, buktikan kepada kami bahwa setelah mati itu hidup." Kata Allah, "Teu percaya cenah geus maot hirup Ibrahim." "Bukan saya tidak percaya, tapi tatmainul qulub, supaya hati saya tentram," katanya, bahwa setelah mati itu hidup. Kata Allah, "Fakhud arba'atan minatur." Kata Allah, "Ambil 4," katanya apa? 4 burung. Lalu engkau kemudian sembelih burung itu, sik-sik opatanana, simpan bagian-bagiannya di bukit-bukit, lalu simpan dan pegang oleh kamu kepalanya. Kemudian fa'udhu, setelah itu kamu panggil satu-satu. Dan akhirnya begitu Nabi Ibrahim melakukan itu, si burung itu disembelih, dicacag, disimpanan di dia, lalu dipanggil oleh Nabi Ibrahim. Persis si burung itu badannya dia merapat ke kepala yang tidak berpindah. Nabi Ibrahim langsung berkata, "Subhanaka." Parkartos Bu. Nguatkeun iman kudu aya bukti sakitu we. Walaupun tidak semuanya harus dibuktikan, tapi tetap we keur wadah iman mah kudu bukti sakitu we. Rada kagabang? Nya, ngadidik murang kali supaya imanna kuat, anak perlu bukti itu aja. Sok geura sakedik biasa. Engke Bu, lamun bapak murang kali tos kuat ieuna atos sistem limbiknya kalau udah kuat udah itu mah. Di titah salat gitu kudu moal harere moal.
dititah ngaji moal harese. Naon sababna? Da can kiat ieuna. Makanya kuatkan dulu sistem limbiknya yang ada di bagian otak bagian sini, yang itu merupakan tempat memori kehidupan dia. Makanya kalau orang tua bahagia, anak bahagia. Kalau orang tua rudet, anak rudet. Eta teh dina limbik eta teh. Nya. Sok tinggal ibu rudet, da rudet ka budak atuh. Ya. Bapak rudet. Nah, itu bedana. Kenapa? Karena langsung disimpan oleh anak dalam memori ini. Matak simun kieu we. Dek, salat. Tah, jajan, beres, Bu. Budak sekali salat 2.000. Beres. 5 kali sholat 5 kali sholat budak 5 berarti sabaraha? Aduh Ustad abdi cenah kudu sabaraha cenah ayeuna keur sholat tuh hae keur sholat we geus 50.000 cenah ieu teh kumaha cenah. Bapak Ibu tidak perlu khawatir, terkadang anak di waktu-waktu tertentu dia tidak minta. Kenapa? Karena dia sudah tercermin, sudah termaktub di sininya. Awas, disimpan di dalam memori kehidupannya, itu akan kuat. Saya akan ajarkan 3 cara menguatkan memori anak supaya napal di dia. Nya, sok ku ibu ajarkan. Wios da sim guring nuju diajar sarua. Nya, sim guring nuju diajar Pak. Sim guring gaduh murang kali sarua didikeun. Tapi saya harus belajar dari sebuah pengalaman. Makanya saya lihat orang tua dulu, lihat Pak ya, orang tua dulu budak di 15, 18 da saroleh budak teh atuh. Ya, bari tara miluan parenting tara atuh, tara seminar kolot baheula mah. Tapi budak saroleh ayeuna mah ibu-ibu haban we saleminar geura. Ari budak bararaong. Nya, sakapeung mah urang teh ngahulang ieu teh seminar wae tapi budak baong wae ieu teh. Sigana cek budak teh, mamahna ada seminar wae atuh cenah. Ari budak teh diurus tuh jadi kitu tungtungna mah. Karena apa? Kuncinya di sana. Ada 3 cara dalam ilmu neurologi, ilmu neuroscience untuk menguatkan sistem limbik anak, Pak. Ya, sistem limbik anak itu akan dikuatkan dengan 3 cara. Punten bilih di dia aya ilmu atau ahli kesehatan mah enggak. Ini yang saya pelajari dan ini sudah dibomba atau sudah apa? Sudah disampaikan oleh para dokter-dokter di seluruh dunia. Tetapi saya mengambil hadis Nabi. Tetap Nabi sudah lebih dulu, Pak, mengajarkan seperti itu. 1, ya. Yang pertama, menguatkan limbik anak. Tuh tinggal Bu, murang kali ku ibu tinggalnya. Tinggal ku bapak tuh. Budak mah kieu we. Tah teh naon? Menyimpan dalam memorinya bahwa dia bahagia. Begitu. Sok geura care ku urang, caricing. Eta teh jo ngaharulang budak mah. Nya, naon sababna? Da moal bisa cicing budak mah. Da emang kieu, ngaranna ge budak. Nya, matak murang kali mah Bu, ngaji ngobrol. Da budak ngaranna ge. Matak lamun ibu-ibu ngaji ngobrol teh bubudakeun sakitu we. Bapak ge sami geura. Kenapa? Karena dia kuncinya di sana. Nah, bagaimana caranya? 1, Pak, Ibu Bapak harus menjadi accessibility. Ya, kita harus menjadi accessibility yang kuat kepada anak. Akses anak apa yang diterima di otaknya. Dia sedang memberikan input apa yang Bapak Ibu lakukan. Kenapa? Karena kalau Bapak Ibu menjadi accessibility yang hebat bagi anak, itu dia biasanya di memorinya kuat. Contoh punya ibu teh kudu loba nyarios ka murang kali mah. Lamun hayang budak maca, urang we loba maca. Sakitu we accessibility ngaranna. Dek baca Quran, ari urang natara? Moal tiasa. Naon margina? Dibentrokeun dengan memori dia. Ongko mama mah nita cenah, tapi geuningan mama mah henteu. Nah, ongko bapak miwarang, tapi bapak henteu. Kenapa? Karena dia tidak jadi accessibility bagi anak. Makanya cukup kalau dalam teori pendidikan apa di Quran namanya uswatun hasanah. Nah, uswatun hasanah itu dalam bahasa ini mah accessibility. Jadi Bapak Ibu tinggal memahamkan aja itu. Ketika pada kondisi dan situasi dia akan menjadi accessibility bagi dirinya, maka Bapak Ibu tidak akan banyak omongan yang keluar dari mulut kita. Moal. Tos gitu Pak. Ibu, Bapak non ngaos antep we tegedah nyarios Pak Bu ngaos ya ibu mah jalan we nanti anak melihat kita. Begitu anak melihat kita tanpa disadari itu menjadi accessibility bagi dirinya. Tetapi apabila kita nyuruh dek ngaji dek sholat tapi kita tidak melakukan, maka itu tidak akan menjadi accessibility bagi dirinya. Kartos Bu kapaham tuh?
Sakali deui tong seueur nyarios ka urang kali mah. Mending kene urang we seueur mengalakukeun katingali ku budak sakitu we. Lamun bapak ibu seueur nyarios tapi ketika tingali ibu bapak ngalakukeun anu dicarioskeun eta teh teu disimpen dina memori murang kali sakitu. Lamun hoyong disimpen dina memori murang kali gampil. Ibu jangan banyak ngomong, bapak jangan banyak ngomong, tetapi harus banyak kita mempraktekkan apa yang kita sampaikan. Itu yang pertama. Ya. Nanti juga akan ibu laksanakan, ibu bapak akan merasakan seperti itu. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua. Nih, yang kedua. Bagaimana akan membuat sistem limbik anak itu menjadi kuat, ya? Yang kedua adalah bapak pakai kalimat kepada anak tidak lebih dari 10 variabel. Coba Pi. Di Quran surat Luqman, tinggal ya bunayya aqimis sholat. Satu gitu kan, ya. La tusyrik billah. Kenapa? Karena anak, Bu, dia itu seringkali tidak masuk dalam memorinya itu apabila lebih daripada 10 variabel. Makanya dalam teori ilmu nalkinan itu tekenging langkung tinu 10 kalimat. Orang menalkini itu tidak boleh lebih, Bu. Kenapa? Karena orang yang lagi sakaratul maut itu gelombang otaknya ada di golden theta. Orang yang sakarat itu tidak bisa menerima informasi yang banyak, nggak bisa. Mata Rasul ngajarkan, cobi Pak. Rasul ngajarkan Pak, talkinan la ilaha. Cobi ku ibu bilang, la ilaha illallah. Eta teh mung 12. Mung 12 eta teh, Bu. Dan ini masuk ke otak dia. Tapi lamun ku bapak ku ibu, cobi bayangkeun. Anu rek maot dibacakeun 260 ayat sok cobian. Moal lebat moal Pak. Naon margina nu sakarat mah teu tiasa nampi langkung ti sakitu. Makanya gelombang sistem limbik anak itu dia seperti anak atau orang yang akan melepaskan nyawanya. Dia tidak bisa lebih daripada 10 kalimat. Makanya begitu ibu ngomong, begitu bapak menyampaikan sesuatu, lihat surat Luqman. Ya bunayya, satu, panggil dulu siapa nama dia. Kan barangkali teh 5 ku ibu, ieu teh nomor sabaraha ku bapak teh, entong sadayana hiji-hiji. Ya Padlan, dia langsung begini, dia langsung Pak, ini usik memori nah, lalu dia apa? Ada apa Bunda? Padlan, Soleh, Bager, toh sakitu, tong merepet teuing loba. Padlan, Soleh, Bager, pinternya cenah beunghal, wah di dia budak teh, itu nu mana cenah ieu teh. Karena anak tidak kuat lebih dari itu. Kenapa? Itulah hebatnya limbik dari seorang anak, dia tidak bisa mencerna dari 10 kalimat. Dan saya memahami hadis Nabi ketika orang sakaratul maut tidak lebih dari itu. Ya. Sok cobian Bu. Ari Yasin sabar ayat. Yasin surat Yasin sabar ayat. Dan Dupi Yasin sabar ayat. 80 83 nya. Bu, surat Yasin boro-boro kanu rek maut, kanu hirup pege halarese. Ya. Makanya betul Pak. Hebat ya Nabi mengatakan lakinu mautakum la ilaha illallah. Talkini oleh kalian orang yang mau mati itu la ilaha illallah. Kenapa? Fa inna akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah. Karena barang siapa yang dari akhir kalimat yang dia keluarkan dari mulutnya la ilaha illallah, dia dijamin masuk surga. Makanya kalau bapak ibu kalau ingin ngobrol ya dengan anak, jangan lebih daripada 10 kalimat. Cobi, Bager, Soleh, pinter, sakitu. Matak Nabi Sulaiman atau Luqman, ya bunaya akimi sholat, 1, ya. La tusyrik billah, 2, sakitu. Kenapa? Karena kunci bagi anak itu tidak bisa panjang sebagaimana orang tua. Urang ya Bu, bapak panjang teh ngaji, da pabeulit kana otak. Sok ngomong ngaji keur kieu, ningali ustad ge pan siga naon, siga channel Elizabeth keur puasa mah atuh. Nya. Ibu-ibu ningali ustad siga channel Elizabeth, ustad ningali ibu-ibu jeung bapak-bapak siga kurpuk banyur. Naon? Hati udah lalawara Bu. Otak mah teu sami jeung patuangan. Patuangan mah di mana aya kesempatan keneh tiasa lebat. Ari otak mah moal. Kalau dia sudah meluap, maka dia tidak akan bisa menerima apapun. Makanya saya ajarkan ibu,
3 langkah untuk dia supaya limbiknya dalam memorinya kuat. Yang pertama, jangan banyak ngomong tetapi praktekkan, itu masuk di limbik dia. Yang kedua, jangan lebih daripada 10 kalimat dan variabel. Ya. Kartos? Nya, punten nya naros sim kuring. Nah dina salat Al-Fatihah. La salata liman lam yaqra bi umil Quran. Tidak sah salat kalau dia tidak baca Al-Fatihah. Kabayang kusim kuring lamun kieu dina hadisna la salata liman lam yaqra bil Baqarah. Teu sah salat lamun maca Al-Baqarah, Pak. Mun teu maca Al-Baqarah, boro-boro Pak Al-Baqarah. Al-Fatihah we loba nu teu salat, komo lamun dibacakeun Al-Baqarah 280 genep ayat. Kenapa? Ustadz kenapa? Jawabannya gampang. Karena dari setiap atau ayat yang dibacakan dalam Al-Fatihah itu tidak lebih daripada 10 variabel. Al-Fatihah masih simpel Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Enak kan dia? Sok tinggal. Ayat nusanis. Da moal aya kos Al-Fatihah Pak. Ya, makanya Juz Amma cenderung pendek-pendek. Kenapa? Karena dia diawali dengan memori yang kuat, diakhiri dengan memori yang kuat. Jadi nu paronok anu saat di bawah sabreung parabil mah sok napal dina memorinya. Makanya nanti anak-anak menghafal itu jadi bagus. Kenapa? Karena oleh Allah sudah dimudahkan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tap ka dieu. Eta teh boro-boro kudu salat, kudu teu salat we ngadenge Al-Fatihah mah apa? Sakitu we Pak. Nya. Sok geura. Model adan Bu, sok geura adan. Da adan mah teu panjang teuing. Allahu Akbar, sakitu we. Allahu Akbar. Tuh adan mah. Cobi kabayang teh lamun adan panjang. Nya, adan teh panjang kawa surat Al-Baqarah ayat 35. So kabayang Pak. Kakak sakitu adan ponok wae Bu jalmi teu salat kabehanana. Tapi orang mendengar adan napal di dieu. Leres. Nah ini yang saya ajarkan bahwa ibu kalau ingin menanamkan Pak keimanan kepada anak harus dikuatkan limbiknya, yaitu tidak boleh lebih dari 10 variabel dan 10 kalimat. 3 yang terakhir ya, yang terakhir. Kalau ingin mantap di limbik anak maka ibu bapak doakan dia pada waktu tidur. Ngadoa budak mah keur sare sok. Ulah keur kieu mah beda. Ade salat beda. Ade soleh benten Pak. Tapi lamun murang kali keur sare masuk semuanya ke limbik anak. Osok Bu unggal wengi ngadoakeun murang kali keur bobo. Lah Pak. Murang kali nuju bobo sok didoakeun. Sakapeung mah urang sare miheulaan budak. Naon sababna ku budak didoakeun urang we. Cek urang kali bapak cing bageur cenah ngarah teu medit geul Pak. Naon sabab tadina urang teh hayang ka budak memori teh napal. Kadal urang diperhati ya diterapi ku urang kali. Karena apa? Karena terkadang kita tidur didahului ataupun tidak mendahului anak. Padahal yang paling hebat kalau ibu tidur lebih dulu tidak perlu khawatir Pak. Lamun murang kali bobona ayeuna nya Bu tos kalangkung. Urang ke gugah jam sabaraha? Jam 3 jam 4 ibu gugah budak keur sare godoakeun ku urang. Masuk ke limbik dia. Dari mana teorinya? Dulu di pesantren saya diajarkan lamun aya budak baong di pesantren teu kudu diomongan. Geus we keur sare budak doakeun. Eta teh Bu jaralan eta teh. Hampir kiai-kiai kalau ada anak yang nakal di pesantren jarang diomelin, tapi dia didoakan ketika tidur. Dan saya pelajari ternyata anak lagi tidur itu memorinya lagi hebat. Makanya Nabi menerima wahyu ketika tidur lewat mimpi. Kartos ayeuna mah Quran sudah menyebutkan seperti itu. Jangan dianggap enteng, lamun murang kali nuju bobo memorina kuat. Nuju bobo ibu obrol doakeun. Soleh, bager, pinter. Sok hoyong bapak naon. Gampil sakitu we Bu. 3 langkah menguatkan memori di anak agar anak kuat imannya. Nomor hiji naon? Nomor hiji Pak. Kade ulah barho. Ya, jangan banyak ngomong. Praktekkan, anak akan disimpan di memori. Yang kedua, tidak boleh ngomong di depan anak lebih daripada sekian variabel. Dan yang ketiga, doakan dia ketika tidur. Batak sim kuring sok ceramah di mana-mana. Mun mamatahan budak keur sare bakal nurut sakitu we. Jeung moal ngalawan, sabab keur sare mah cicing sakitu we Bu.
Tapi lamun matahan murang kali keur kieu bakal molotot, keur sarema moal molotot bakal nurut ka urang, karena teorinya seperti itu. Bisa dilihat dalam buku Ensiklopedi Neuroscience karangan Dr. Profesor Dr. Masawai. Dia seorang profesor di Mesir dan saya pelajari itu, ternyata hebat. Ternyata menanamkan keimanan itu tidak mudah kecuali harus diterima dulu oleh logika, dan anak dikuatkan dengan 3 poin yang tadi. Hadirin yang dimuliakan Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, ini mungkin yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini menjelang buka ini, mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Dan menjelang buka saya buka sesi untuk berdialog. Ada 5 sampai 10 menit karena adzan tabu sabaraha? Tinggal Bu. Nanggung sabaraha adzan? 17.50 ya? Ya. 17.50 Bu. Ada waktu 15 menit. Silakan Bapak, silakan Ibu. Supaya tidak capek ke saya dan Bapak juga tidak capek mendengarkan saya. Mangga. Ti Bapak, sareng ti Ibu. Ngobrol ya Pak, ngobrol. Bu ngobrol. Ya, udah ngobrol, saya acan buka. Siap. Jadi bapak-bapak, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustadz, mengenai anak emang istilahnya kadang serba susah ya. Dalam artian ketika kita ingin memberikan kasih sayang, ternyata itu bukan yang seharusnya kita berikan. Sedikit saya ada obrolan dengan teman Ikhwan juga. Ketika saya menanyakan, minta pendapat ke teman itu, bagaimana menurut antum untuk anak saya ke depannya. Saya dilema antara sekolah sifatnya umum dengan fokus ke agama. Kemudian rekan saya itu mengatakan bahwa saya pernah diskusi sama para ustadz, kebetulan satu ikhwan juga katanya, bahwa yang dia inginkan adalah generasi muslim yang kuat secara agama tapi secara ekonomi juga kuat. Mungkin yang saya ingin diskusikan atau saya ingin tanyakan kepada ustadz adalah mohon masukannya pada problem atau dilema saya ya, antara sisi saya ingin anak saya kuat secara ekonomi, secara ilmu, tapi juga saya juga nggak mau anak saya lemah secara agama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Gini Bu, payah tuturkan pikiran budak, tong dituturkan ke hayang budak, sakitu. Yang membuat jadi dilema itu karena seringkali kita mengikuti kahayang budak, padahal tuturkan pikiran budak sok gerak ngadidik budak masa gitu ya Pak. Kalau kita mengikuti kahayang budak, nah biasanya itu yang terjadi. Tapi kalau kita mengikuti pikiran murang kali moal. Jadi yang saya praktekkan itu pikiran budak naon. Sok contoh bukil nya udah contohan. Nih, anak Pak mau anak kelas 2 sanawiyah, 2 SMP mau motor, kelas 2 Bu hayang motor budak, Pak mau bawa motor ah, nah budak mulai ya aya kahayang ya budak. Nah kalau kita mengikuti kahayang budak, ibu jawab kieu bapak nya tuh hayang motor naon bere we motor kade Pak, lamun budak jauh dibere motor cantang tuh sakola na jalan. Kenapa? Karena ibu bapak nuturkeun kahayang budak. Tapi kita tanya dulu, Dek, ari hayang motor teh naon?
Nah, mulai dia akan ngomong, Pak, kan teu aya nu jajab. Jadi cenah daripada teu aya nu jajab, tosesna abdi bawa motor nyalira. Tah eta disebutna pikiran budak. Jadi ibu tok nyiapkeun motor, tapi nyiapkeun nu jajab ngarah budak teu menta motor. Kartos Pak. Kinten-kinten Pak Haji cobi murang kali pikiranana naon. Di satu sisi kita ingin anak apa? Jadi ikuti aja pikiran anak, jangan mengikuti kemauan anak. Kalau mau mengikuti kemauan anak mah capek. Ya, terkadang sok bentrok jeung kahayang urang. Kahayang budak jeung kahayang urang bentrok. Contoh, urang hayang ka pasantren, budak hayang ka umum. Partarosan simkuring, ieu teh budak teh hayang ka umum atawa pikiranana naon sakitu kade Bu. Awas, belum tentu anak itu mau sekolah umum, cuman kita tidak ngudak pikiran budak naon sakitu. Dek, ke pesantren ya. Ah, gak mau, saya mau ke SMP tuh. Kade Bu, ya budak teh hayang ka SMP atawa pikiranana naon sakitu. Udag heula pikiranana. Lamun tos diudag moal aya gresok. Kapenak ku Bapak ge. Rada kabayang Pak Haji. Ikuti pikiran anak, jangan mengikuti kemauan anak. Itu aja teorinya. Ya, Bu, kahartos tuh Bu. Cara meneraktekeunana. Cara meraktekeunana. Kieu atuh hiji deui nya ya, ngarah disontohan ku simkuring. Ngarah gampil. Nya, ini urang nyontohan ieu we, nyontohan simkuring we nya ngarah teh anak saya mau nikah. Anak saya mau nikah. Ya. Budak keneh, Pak. Pak, hoyong nikah cenah. Neng, nah bekerja hayang nikah cing teh. Pan kerek ya tamat cing teh mualimin. Nya cenah Pak, supados salamat cenah. Neng teh isin. Teuh, berarti pikiranna eta. Budak teh hayang salamet, lain hayang kawin-kawin teuing. Ngan hayang nyalametkeun dirina. Sabab lamun teu dikawinkeun bisi ayana naon. Maka saya begini, sok kawin bade iraha. Tah eta Pak, tuturkeun ka pikiranana. Lain ngawinkeun budak, ngan ieu pikiran budak naon? Oh bagus, kalau dia ingin selamat saya tikahkan. Karena saya juga tidak mau tidak ada apa-apa. Akhirnya sok ku papah dikawinkeun nengnya. Ngarah ngurangan dahar kitu ku simkuring teh. Naon sababna? Sabab budak 5 dikawinkeun kan tinggal 4nya dibawa ku salakina. Begitu tos nikah teh Bu moal salakina. Jadi namahan dahar atuh. Tapi rugi tidak Pak. Kenapa? Karena saya sudah menyelamatkan apa yang ada di pikirannya. Saya mau menikah karena saya ingin selamat. Itu namanya pikiran budak. Kade, nang urang mah jawab kieu. Tong wakah hayang kawin cenah. Leutik keneh, jeung can boga gawe. Akhirnya si anak dia melakukan sesuatu di luar pengetahuan kita. Itu makanya ibu tuturkeun kahaya pikiran murang kali. Maaf ya Pak, nggak akan ada. Saya kira anak membantah kalau pikirannya dituturkeun. Budak bentrok jeung urang teh sok dituturkeun kahayangna sakitu. Ya, Pak Haji pan kita, rada ka gambar, mohon, sok, hiji deui ti ibu-ibu. Aya Bu, mangga, kali itu. Punten. Assalamualaikum Pak Ustadz, masih berkaitan sama yang barusan. Ya. Kalau menolak keinginan anak karena anaknya tidak mau menurut keinginan kita gitu, boleh tidak? Misalnya begini, hobinya main bola, tidak boleh main bola karena tidak mau menurut sama ibu. Misalnya disuruh ngaji tidak mau, misalnya gitu. Boleh tidak? Gitu. Ya. Terima kasih. Oke, ini pertanyaan yang sering kali muncul di ibu-ibu. Budak titah ngaji tapi keur main bal. Kade Bu, teu hese. Mun budak keur aya di nu karesepna itu catat oleh semuanya. Kalau anak sedang dalam fitrahnya, jangan dialihkan perhatiannya, begitu aja. Kalau anak lagi ada dalam fitrahnya, jangan dialihkan, maka dia akan memberontak. Coba Pak, budang mulang kali nuju futsal. Adek ngaji, pasti dia berontak dulu. Ya, kenapa?
karena dia lagi dalam fitrahnya. Ada 8 fitrah anak, salah satunya ulin. Mun budak keur ulin, kurang titah diajar pasti berontak. Tapi ibu ikuti dulu fitrahnya sambil memasukkan informasi ke anak. Jadi lamun ibu bade miwarang ngaos, kamu rangkali entong ayeuna budak keur resepna. Ibu harus punya instruksi sebelumnya supaya dia persiapan. Jadi dia futsal jalan, ngaji jalan. Saya kan gua begini, jam 7-nya mainannya, engke kan jam 10 ngaos, tuh gitu. Ya, paham kan? Jadi si anak tidak dilarang dia untuk mainnya. Ai urang makan nyarekna keur budak ramena, nyapuguh atuh. Budak keur buk-buk ku urang, eureun nyapuguh atuh ngamuk. Nya, kalau mau instruksinya begitu. Si anak jam berapa? Dia, ibu ngaji jam berapa? Kasih jeda supaya dia apa? Supaya otaknya enak. Jeda ke sini ada, ke sini ada. Itulah caranya. Nyangkenya mainannya tabu sakieu, pan ngaos engke tabu sakieu. Tah ti ayeuna ngaos mainannya engke uih jam sakieu, ngada aya persiapan. Jadi anak tidak merasa dilarang. Karena Pak paling anak memberontak ketika kita melawan fitrahnya, begitu aja. Sok hiji deui, fitrah murang kali, jajan. Mun budak nu sayang jajan, hese dicarek. Lalawora tong boro-boro budak, inungna ge sarua. Nya, inungna geus sayang jajan hese dicarek eta teh. Sarua nya. Tah budak ke komo sarua. Udah geruhan keur ngaji tukang balon. Ada budak ke jauh keluar atuh Bu. Marlong heula. Aka murang kali teh langsung jauh ceurik teh henteu. Budak teh melong heula. Ningali ya balon jol. Ngoleset we. Aya kabita heula. Henteu langsung henteu jauh ngadat. Sok tinggal ku bisi teh percanten. Aya teh Pak, Bapak Ibu keur ngaji nuju ke sakola, murang kali ninggal tukang balon jol langsung ngadat henteu. Dia perhatikan dulu. Diminati oleh dirinya enggak? Itu hebatnya otak dia. Mun manehna resep hayang budak pasti nyarios. Lamun teu diterunan pasti ceurik. Kenapa? Karena dia sudah mulai muncul fitrahnya. Fitrah nu kadua budak naon jajan. Kade mun budak jajan wae eta teh sesuai fitrah. Ya, hari ibu atuh rek. So, da budak mah kitu. Matak suruh sim kuring kamari leres. Ibu, sim kuring kan nyarios di mana-mana. Budak teh sakolana daring, ari jajan mah anger we tatap muka. Da teu pangaruh Pak. Budak anger we jarajan mah tatap muka jeung nu dagangnya. Jadi ibu, kalau ingin melarang anak ketika dia hebat-hebatnya dia main, itu pasti ditolak. Karena dia sedang berada dalam fitrahnya. Teorinya adalah kasih jeda di fitrah dia. Itu bakal gain. Budak keur main HP dicarek ku urang atuh sok kada. Keur antengna langsung ade eureun main HP teh. Bu, moal eureun moal. Nya. Bagaimana? Ade, nanti belajar jam 10 ya. Main HP-nya jam 8 ya. Nanti kan mau belajar jam 10. Pikeun HP-na jam sakitu kasih karena anak di otaknya ingin ada jeda. Itu aja. Kartos Ibu? Nya. Sakitu teu kengeng dihalangan lamun tos dina fitrahna. Tapi ibu kasih jeda supaya fitrahnya jalan. Begitu aja ya. Oke, Bapak Ibu, karena waktu kita sudah mau jam 6 atau jam 5.50, saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak murangkalina mudah-mudahan soleh-solehah. Dan mereka akan menolong kita sebagai bahan jariah bagi kita semuanya. Insya Allah ini akan menjadi doa bagi kita yang diijabah oleh Allah karena bulan Ramadan doa-doa orang itu diijabah termasuk doa-doa anak-anak kita. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.